Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, siza kufunda incwadi kaYeremiya wama-32 namhlanje. Ke sive umprofeti uYeremiya uba ujongene neyiphi na inkathazo. Impilo zethu zijikelezwe zinkathazo, kodwa masingamlahleni uYehova. Sifunda umzekelo omhle apha kuYeremiya. Weeping prophet. Ivesi yokuqala, iheading, isihloko sithi uYeremiya uthenga umhlaba. Kunyaka weshumi ukumkani uZedekhiya elawula kwaYuda, owawungunyaka we-18 kulawula ukumkani uNebukadnezari eBhabheli, lavakala kuYeremiya ilizwi likaNdikhoyo lisithi, verse 2, ngelo xesha umkhosi wokumkani waseBhabheli wawuyingqingile iYerusalem, yena uYeremiya evalelwe eyadini yabalindi ebhodo lakwaYuda, eyawa sengxakini ebotshiwe sejele mntanomntu. Ubujonga ucinga uba neengxaki zakho zininzi, khawujonge iingxaki ezazijongene noYeremiya. Ndiyakucela khe ususe na ukulibale ngawo ube sezinyaweni zakhe. Ubanjiwe kwakhona ngokubanjelwe nje ukuthetha ngayo ngoYehova, ukuhambisa imiyalezo evela kuYehova. Xelele, kufuneka ngathi siba strong. Xesha elikhoyo kufuneka ube ngathi siba strong. Valelwe. Uvalelelwe ntoni? Uzawusevesi zakho. Verse 3, wayevalelwe entolongweni apho ngukumkani wakwaYuda uZedekhiya. Uvalelwe ngulaa kumkani uZedekhiya. Esithi, kutheni le nto ushumayela ngolu hlobo? Oluphi uhlobo? Ngoba wenza le nto ayithunywe nguYehova. Kaloku uthi, utsho uNdikhoyo ukuthi esi sixeko, nayo into emfaka engxakini umkani umprofeti uYeremiya, uthi uthetha into ayithunywe nguNdikhoyo, uthunyelwe uThixo wakhe kaSirayeli. Uthi esi sixeko ndiza kusinikela esandleni sokumkani waseBhabheli, ndimvumela sithini. Wayisa injalo, wayithetha injalo uYeremiya, wayengayisugarcoat, wayithetha injalo. Ixesha elikhoyo funeka siyithethe injalo into, ngale ndlela ebhalwe ngayo la. Ke yena uZedekhiya ukumkani wakwaYuda naye akasayi kusinda esandleni samaKhaliti. Wathi nawe umkani awususinda kuzothinjwa, nawe awusale eringini. Ngoko wonikezelwa esandleni sokumkani waseBhabheli, wena qala kumkani. Babonane, wathi bazawubonana amehlo, bathethe ubuso ngobuso, uZedekhiya kunye noNebukadnezari okumkani. 5, ukumkani waseBhabheli womthatha uZedekhiya amse eBhabheli, apho aya kuhlala khona kude kufike ithuba lokuba ndimvele lowo ngumlomo kaNdikhoyo, nokuba ndingade, wathi nokuba ndingade nilwe nomkhosi wamaKhaliti, anisayuphumelela. Sasimbizwa ngezaa zinto uZedekhiya, wazibona ukuthi yho, lo uyangidelela lo, animthathe nimfake ejele, kanti wayethunyiwe. Ungavuma abantu bakuvala umlomo wakho, uthunyiwe nguThixo. Le ayifaka apha entliziyweni yakho yona kanye afuna uyithethe. Verse 6,
uYeremiya wathi, livakele ilizwi likaNdikhoyo lisithi kum, verse 7, uHanameli unyana kaYihlokazi uShalumi uza kuza kuwe athi uthenge umhlaba wam ose-Anatoti. Kaloku nguwe isizalwana segazi esinelungelo lokukhulula lo mhlaba. 8, eneneni ke weza apho kuloo yadi yasePonto uHanameli unyana kabawokazi wathi, khawuthenge umhlaba wam ose-Anatoti, ummandla wamaBhenjamini. Kaloku nguwe isizalwane segazi esinelungelo lokukhulula lo mhlaba uwuthenge. Family yakhe. Uthi ke ngoku uYeremiya umprofeti, ndaqonda ke ukuba ngenene nguNdikhoyo lo ubethetha nam. Ngoba i-confirmation iye yafika, uzile nyhani lo mntu uYehova ephuphini ebemxelele ngaye. Wathi, ndaqonda ukuba ngenene nguNdikhoyo lo ubethetha nam. 9, ndawuthenga lo mhlaba kunam kuHanameli, ndayibhala imali ngokuyibeka esikalini, ndamnika isiliva ebunzima buzigram ezimakhulu 210. Ndayibhala incwadi yentengiso, ndayisayina, ndayitywina, yangqinwa, ndaza imali ndayikhangela ubunzima bayo esikalini. 11, ndayithatha incwadi yentengiso, nditsho incwadi etyhiniweyo nequlethe imiqathango yentengiso kunye nekopi yayo engatywinwanga. 12, ndaza ndazinika uBaruki unyana kaNeriya unyana kaMaseli, ndamnika kukho uHanameli unyana kabawokazi kunye namangqina, kwakukho namangqina kuyo yonke le awayisayinayo incwadi yentengiso, kwakunye namaYuda onke ayekhona apho kuloo yadi. 13, ndamyalela uBaruki emehlweni abo bonke, ndathi 14, utsho uNdikhoyo ongusomandla onke, uThixo kaIsrayeli, ukuthi thatha le ncwadi, thatha ezi ncwadi zentengiso zombini, nditsho etywiniweyo nengatywinwanga, uzifake engqayeni ukuze zigcinakale ixesha elide. 15, kaloku utsho uNdikhoyo usomandla onke onguThixo kaIsrayeli ukuthi ziza kubuya zithengwe izindlu nemihlaba kunye nezidiliya kweli lizwe. Yabona ukuthi uyawuvuna inyani, uthetha inyani, into ebhalwe eBhayibhileni siboyigcina, ngoba ubathembisile uba basezawubuya eluthinjweni, babuyele kwilizwe labo awayethembise okhokho balo. Wathi nisezawubuya nityale imidile nonwabe kunjani nje, nizawubuya ebhalweni. Ngoku kuthengwa laa mhlaba, uzawuchongwa ke uYeremiya uzawutsho umthandazo one-praise phakathi, ubongayo, unyaniseka kayo. Mthandazo wakhe ke ngoku uYeremiya. 16, ndathi ndakuba ndimnikile uBaruki incwadi yentengiso yomhlaba, ndathandaza ndibhekisa kuNdikhoyo ndisithi, mhlekazi omhle, Ndikhoyo, wena wasolula isandla sakho, wenza umhlaba nesibhakabhaka ngamandla akho amakhulu. Umbongela ntoni? Laa nto yalaa mhlaba uthini? Unyaniseka kwakhe. Athi akukho nanye into ekunqabeleyo Yehova. Ikhona into emnqabeleyo? Ayikho. Ixesha esiphila kulo ngoku funeka sithi noba sijongene neyiphi into somelezana, sithi uyabona emveni kwale, uyabona kwandlweni kwala meva
ikhona into entle uYehova azawusenzela yona. Nawe uzikhuthaze ukuthi Lord, I know ikhona into entle ozandenzela. You're gonna turn this around for your glory. 18. Wena uwenzela ububele amawaka ngamawaka, usambonga amawaka, uphinde ubuyekeze ubugwenxa boyise kwizizukulwana. Wena Thixo omkhulu onamandla, ogama lingundikhoyo, usomandla onke. 19. Hayi ukuphakama kwezicwangciso zakho nokumangalisa kwemisebenzi yakho, omehlo aqwalasela zonke izinto zabantu, ukuze ubuyekeze ulona lowo ngokwesimo sezenzo zakhe. Qhuba into oyenzayo usazi ukuthi entle oyenzayo uzawubuyekezwa ngayo. Kodwa imbi yona eyokukhonza abanye othixo ngaphandle kukaThixo, sizawubuyekezwa nathi ngezinto ezimbi zokulwa noYehova, zokuphikisana noYehova. Masilumkeni ke siguquke, singazodibana nenqubo kaYehova. 20. Wenza imiqondiso eyiphutha. Uyamncoma uba wenza, uyamkhomboza ukuthi imiqondiso awayenze eyiphutha. Uthi uthe rhoqo ukwenza njalo, unanamhla nalapha kwaSirayeli naseluntwini luphela, wazenzela igama njengokuba kusenjalo nangoku. 21. Wabakhuphe yiphutha abantu bakho amaSirayeli nemiqondiso nemimangaliso ngesandla sakho esomeleleyo nangengalo yakho enamandla eyabarhwaqelisayo abantu. Sesizingqondweni zabo njeba nathi sesizingqondweni zethu into eyenza uYehova wayenzela amaSirayeli. Ulwandle olubomvu ehamba ngenyawo. Thembekile uYehova, ungasuki kuye ngenxa yezilingwa nezivuthuvuthu. Izivuthuvuthu azikho ngaphezu koYehova wakho. Verse 22. Wabanika umhlaba ochumileyo ovuza ubisi nobusi, owawuthembisa okhokho nesifungo. 23. Bakuba bengenile bema kumhlaba owabanika wona, suka bayityeshela imiyalelo yakho, abakuthobela Yawe, abazenza tu izinto owathi mabazenze. Yiyo ke loo nto behlelwe lelishwangusha. Yiyo loo nto nathi South Africa sihlelwa ngala mashwangusha. Siye sasuka kuYehova. Masibuyeleni kuYehova sizwe simnyama. Masibuyeleni kuYehova mntango omnyama wase-Afrika. Andithi Afrika. Masibuyeleni kuYehova. Mashwangusha esijongene nawo okulwa sodwa. Masibuyeleni kuYehova. Masibuyeleni kuYehova. 24. Khangela asingqengile esi sixeko amaKhaladi. AmaKhaladi zintshaba zamaSirayeli. Enza ingqumba zokusihlasela. Siza kunikezelwa esi sixeko ngenxa yeqela nendlala nobhubhane. Ilizwe lakho lisazaliseka njengoba nawe ubona. 25. Kuyo yonke loo nto wena mhlekazi ndikhoyo uthe kum, zithengele umhlaba ngemali phambi kwala manqina. Kanye ngoku esi sixeko siza kunikezelwa esandleni samaKhaladi.
esi sixeko sawunikezelwa kwisandla samakhaladi kodwa sithengiwe. Bazosikleyima back. God is gonna restore it back to them. Oh, hallelujah. Thixo uthembekile. 26. Lavakala kuyeremiya ilizwi likandikhoyo lisithi, khangela. 27. Khangela, mna ndingundikhoyo, Thixo woluntu luphela. Akukho nanye into enokundinqabela. Khona into enokunqabela? Siboqhayisa ngoYehova ngoba akahlula ayikho into emnqabela, ayikho nto efihlakeleyo kuye futhi. Andazi ndingomnye wabo abantu abaqhayisa ngayo kakhulu ukuthi ndimbonile uthando wakhe. Uthando lwakhe uyazibonakalisa nemimangaliso yakhe mihla nezolo. Siyalala siyavuka sibona imimangaliso yakhe nobuhle bakhe ezimpilweni zethu nasezimpilweni zabo bonke abakholwayo sijongile. Testimonies ezi ziyabungqina ubukhulu nobuhle bakhe. Testimonies ezi uzibona. Ungamkholwa ngenxa yoba ufuna i-testimony ziphume kuwe. Testify ngoba lo mphefumulo uphefumulayo nguye. You're breathing, as long as usakholwa, usaphefumula, nguye. Hallelujah. 28. Nditsho ke ngoko mna ndikhoyo ukuthi esi sixeko ndiza kusinikela esandleni samakhaladi nakukumkani waseBhabheli noNebukadnezari, yena oya kusithimba. 29. Aza kusihlasela amakhaladi asintumeke ngomlilo sitshe pam, kunye nezo zindlu zabantu abazixhokonxa ngokwenzela kuzo iziqhumiso zezithixo uBhali. Cajukise laa nto yokukhonza abathixo. Heyi, yabona ukuthi yena nto yayitsho ukuthi nezo zindlu zizawukutsha ezabe bebhizi kuzo ngoBhali. Embhakela izonka. Bhali nominikelo yabo ethululwayo isenzelwa uThixo bami. Ninikela ama-sacrifices esiwenza kolwanye uThixo. Sasijikela eSouth Africa laa nto. Masiyekeni le nto yokusacrifice kwesintu kwisithixo. Masiyekeni le nto esenzayo. AmaIsrayeli namaYuda ayesenza ubugwenxa bodwa ukusukela kwasekusekweni kwalo. Ahlala exhokonxa ngemisebenzi yezandla zawo. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. 31. Kwasekusekweni kwaso ude kube ngoku esi sixeko sandixhokonxa, samprovowukha, sandivusela umsindo nengqondo. Masingamvuselini umsindo Afrika, South Africa, world, masibuyeleni kuye. Siyamxhokonxa xa sicinga fana amandla aphuma kuthi, sicinga fana sazudlula yena, siyamxhokonxa. Xa sile-proud sizibona ukuthi sithi sitsho yonke into esinayo sayiphiwa nguye, ibe nathi sidalwe nguye. Siyamxhokonxa. Siyamxhokonxa, simvuselela umsindo nengqondo. Kangangokuba ngokunje ndifuna sitshatyalaliswe siphele emehlweni am. 32. Ewe, amaIsrayeli namaYuda andixhokonxile ngobugwenxa bawo, nditsho wona okumkani bawo, iziphathamandla, ababingeleli, abashumayeli, abantu bakwaYuda nabemi baseYerusalem bandifulathela. Verse 33. Nangona ndandiphindelela ukubafundisa, abavumanga ukubaphulaphula nokuyamkela ingqeqesho yam. 34. Bade baxabela nendlu ebizwa ngegama lam. Bayixabela, bayilandula.
ngoku uyakumisa kuyo ezo zithixo zabo zinezothe phakathi endlini kaYehova. Ezo zithixo zabo zinezothe. U-35 uBhali bamakhele amaqonga kulaa ntili iHinomu, apho benzela khona uMoleki amadini onyana neentombi zabo. Andizange ndithi bayenze laa nto. Laa manyukunyezi anje ayizange ifike ngokufika kum ingcinga yokuba bangade benze isikizi. Usikizele nje ukuhlela uYuda esonweni. Kodwa nali ithemba, uzibona ukuthi uYehova onothando, God of the second chances. He'll never run out of second and third and fourth and fifth chances. uYehova masibuyeleni kuye. Nanke uyabathembisa ke ngoku kusuka ku-36. Uthi nina nithi aba bantu besi sixeko bazawunikelwa esandleni sokumkani waseBhabheli ngeqele nendlala nobhubhane, ukanti nantsi into ethethwa nguNdikhoyo uThixo kaIsrayeli ngabo. 37 Ngenene ndiza kubaqokelela, haleluya, ndiza baqokelela kuzo zonke isithembiso esi. Ayibe he is a promise keeper, ayithembisela akasoze ayalahle. Uzabaqokelela kuzo zonke iindawo endabasarhaza kuzo, ndinomsindo omkhulu nengqumbo engathethi kuyo. Uthi ndizababuyisela kwakule ndawo bahlale bekhuselekile. 38 Babe ngabantu bam, isithembiso sikaYehova. Uba xa simnqola sibuyela kuye usizaba ngabantu bakhe, abe nguThixo wethu, uzosigada asenzele zonke iimfuno zethu. Thetha nathi uYehova wethu. Lo Yehova kaYeremiya namaSirayeli usenguYehova, akatshintshi kaloku. He's the same yesterday, today and forever. He is God. He does not change. Uthi zaba ngabantu bakhe. 39 Ndiya kubenza babe mxhelomnye ekucingeni nasekwenzeni izinto, bandihlonele maxa onke, ukuze balungelwe bona kunye nezizukulwana. 40 Umnqophiso endiza kuwenza nabo ngongasoze utshintshe. Icovenant azayenza nabo soze itshintshe. Yakhumbula laa covenant ibethe ithi izawuhlala ezintliziyweni zabo nasezingqondweni zabo. Ndohlala ndibenzela ububele, ndibafake ifuthe lokundihlonela, bangaze babuye bandishiye. 41 Ngoba luvuyo kum ukubabonelela ngenene, ndiya kubamisela kulo mhlaba ngomxhelo wam wonke, utsho uNdikhoyo. 42 Uthi njengoko ndibahlisele esi sihelegu nje aba bantu. Ndiyasazi ngesihelegu, sisihelegu esi sijongene naso South Africa. Masibuyeleni kuYehova. Sisihelegu nyani, sesonele ngoku. Enough is enough. Enough is enough. Bahlisele sisihelegu nje aba bantu. Ndiza kubuya ndibanike konke okuhle endabathembisa ngako. Iza kubuya ithengwe imihlaba ngekweli lizwe. Nithi nina linkangala engenakuhlalwa mntu nasilwanyana kuba linikelwe esandleni samaKhaledi. 44 Baza kuyithenga ngesiliva abantu imihlaba, iincwadi zeentengiso baza kuzisayina, bazitywine emehlweni amanqina, nditsho kwaBenjamini nakwiilali ezingqonge iYerusalem nakwiidolophu zaleentaba zakwaYuda nakumazantsi eentaba nakumzantsi Yuda, kuba kaloku baza kubuyela kundalashe wabo. Badle ngendebe endala, lowo ngumlomo kaYehova, kanditsho kandikholwa. Oh, haleluya. Isithembiso sikaYehova uthi xa sibuyela kuye, iimpilo zethu zizawubuyela kakhona. uThixo uyiselayo, the God of restoration.
asuke kuye. Ungasuke kuye ngenxa yebhizinisi yakho yatshonayo, abantu bayenza lena nale, zonke izinto ezimbi ezehlayo kuwe, uthi hayi thina suke mna ndimqumbile. Uyava, wavuma ukuthi ibhizinisi yami itshone nami, zonke izinto ezimbi uzuyabuyisela. Nanku umzekelo uyawubuyisela, uyawubuyisela. Funda le ncwadi kaYeremiya, meditate ngayo, iza kuqinisa ukholo lwakho, izakwenza umthande ngakumbi. Uzakwenza ubone ukunyaniseka kwakhe. God bless you, we love you. Ufuna womelele kwi-end times, somelezane kwi-end times, maxesha